โอเคกลับมาแล้วเน็ตหลุดเข้าใหม่ใช้เน็ตโทรศัพท์รอบนี้เวิร์กหรือเปล่าวะเนี่ยโอเคต่อ Don't make fun. Kurusu doesn't look me in the eye, but her voice tells me how mad she is. そうやって茶化さないで。 Of people family issue like that. 私の心に土 You 足で are 踏み込んだの trampling よ。 on my heart. Could her father's situation be landmine? Maybe I should apologize. I try to think of the words that before I can say anything. 切った Hell yeah! Dalu war cry echoed through the labs. 誰やったのか Did you get it? ミッションコンプリート Mission complete. Dalu shows his white teeth in a wide grin, and he gives a thumb up. サーバー管理者の ID とパスを手に入れたぜこれでもう弛緩し放題だヒャッホー I got a server admin's ID and password. Now we can peep as much as we want. Woohoo! IBN5100 が使われている方のデータベースは And the IBN 5100 database? そっちは独立して存在してるわけで That's 今回 separate. は全然関係ないだろ上皇 The server admin are related. そもそもそんな特殊なプログラムで組まれたデータベースじゃアクセスできる人間だって限られるっし So ょ there's a limit on 所長 who クラ can スでも access アクセ it. スできないっ Doesn't ぽ look い like even the lab director can access it. 所長クラス以上の役職な There ど存在 are するのか positions higher than that. セルン評議会ってのがあるらしい There is something called a CERN exclusive council. ふん評議会とはいかにもなネーミングだな So they call it the council, huh? いかにもって何が What about it? ラスボスとしてのネーミングに決まっているだ The ろう name for our enemy. Kurisu looks at me coolly. Whatever. Let's leave the IBN 5100 database for another day. ダル早速タイムトラベル理論についての情報があるか調べてく Run れ a search for data on time travel research. オキドキ Okay, 前に調べた時 Z プログラムってのが怪しかったよ saw な last time was suspicious, wasn't it? それとゼリーマンズレポートだ That and the Jellyman report. We couldn't get complete information on either before. Kurisu stared holes into the monitor. Her angry expression had disappeared. とくと見ておくがいい Look carefully. そしてその目に焼き Burn 付け it ろ into your eyes. セルンがしている Proof of CERN 世界への欺瞞という現実をな heat up on the world. うほう見つけた Oh yeah, LHC maybe. 計画担当責 Found 任 the 者来たこ LHC れ project supervisor. 責任者と The いうことは supervisor. かなり重要 That's な a ポスト pretty だな important post. 今そいつの PC を By now, 覗い we て are るぞ peeking よ inside computer. Z プログラム Z プログ That ラム program. That program. Z はゼリーの That 略で間違いないな stand for jelly. Silly. ゼリーは J よ。Jelly start with the JELLY J. Jelly. ケアレスミス過去悪い Careless mistake. So uncool. Ahem. つまりそん What な I 単 meant 純 to なネーミ say ング is のは that ずがないの there's だ no way これには would have 重要な意味 such が a 隠されてい simple る name. 間違いなく Hiding something Double important. meaning. There has to be a double meaning. Daru, who been searching through the log, suddenly stopped. お来た来た Got it. He displayed a graphic on the monitor. It looks like a scan of a very old paper document.
The letterhead reads that program top secret. プログラム立案日は1973 Program 年になって began る。 in 1973. セルンができたの When was CERN formed? 1954年 1954. I asked Dalu, but Kurisu answered instead, her tone flat. I thought that maybe CERN would form with a SAT program in mind, but 54 mean my guess was off. IBN5100 が発売されたのは When was the IBM 5100 put on market? 1975年。 1975. So maybe that's why IBM 5100 was central to CERN operations. The years match after all. No, that's wrong. It can't be something as stupidly simple as that. There has to be a worldwide conspiracy involved. Maybe IBM hid their proprietary program language in the IBM 5100 for the sole purpose of its use in Zone SAT program. IBM and CERN are co-conspirators, and both of them are being manipulated from the shadow by an even larger organization. Yeah, that's way more interesting. うげ JPEG かよ、あーふざけんな。コピペできねえじゃん。 Come on, I can't copy paste this. Dalu mutters some complaint. テキストがフランス語じゃないんだ。 The text isn't in French, but on screen right now look like English. いや、フランス語やら Actually, オランダ語やらドイ The ツ語で書かれ French, たものもあ Dutch, るお。 and German 中身 versions は too. 同じみたいだけど。 Content look the same though. 時空の支配とそれに基づく Third 歴史の破 purpose 壊。 heading into the 言い換えれば 21st century, 過去から未来まで serving を to 含む establish 委員 control 会によ over る space and 完 time, 全なる理想郷を実 thereby 現 to すること enable は the destruction of 21世紀に向けての history and ゼ the ルの creation 存 of 在意 an 義となる。 everlasting utopia. Through by committee that encompass the entirely of past and future events. Kurisu suddenly starts speaking at the steel crypt. あ、そっか。マキセして英語できるんじゃん。 Maki said she can do English. でかした助手 Way to go, お前がア assistant. メリカに留学したのも Study abroad 全て in America 今 was 日この時のためだ all っ for たの the だな sake of today, wasn't it? そんなわけあるか。 Of course not. 勝手に運命感じないで。 Stop assigning people role into a fantasy world. Dalu relinquished the chair, allowing Kurisu to sit in front of the computer. 本実験計画は機密保持のため、また臨機応変な計画名の変更を可能にするため Z プログラムと命名された。 In order to maintain this project secrecy and to allow its name to remain relevant, in changing circumstances, we designate it as a program. Z はすなわちオメガでありヤーである。 That like the Greek Omega or the Cyrillic Ya. その名に意味あるいは何らかの情熱的な精神を込める It ことを is 禁止す forbidden る。 to assign any meaning to this プログラ name ム or 従 to 事者に seek 不利 its 益を与えることが推 significance 測される beyond. ためである。 The project itself, negative returns are predicted should this ethic be violated. Z プログラムは The 国 SAT 家間の program 枠組みを is 超え a た top secret 極秘 project 共同 spanning プロジェクトであ international る。 borders. 電磁波研究と同 Like じく electromagnetic wave 300人委員 research, 会 it から has 承 been 認を受 approved け for た top 最優 priority 先研 funding 究事 by the 項である。 Committee of 300. 以後セルンにおいて行われる Henceforth, 他の研 all 究の the すべて research は performed by この CERN Z プログラム shall の隠れ function 蓑として to 機 keep 能 the さ SAT せることが program 決定され existent た。 secret. I guess Kurisu reading the preface of a document. It's getting rather dull. Z プログラムの具体的な内容は書かれてい Is ない there anything specific about what exactly the SAT program is? Dalu types on the keyboard from the side, blinking up another window. うんと Uh, あった。 yeah. これは This can't be.
Kurusu bends forward and stares wide eyes at the words on the screen. なんだ What is it? Z プログラムでは The 高 purpose エネ of ル the ギー Z の陽 program 子陽子衝 is 突を to 用い perform た time-space 時空 displacement 間転移 experiments 実 by 験を means of the 行う high-energy proton collisions. Time-space displacement experiment. In other words, タイムトラベル実験 time travel. I have to struggle to keep from shouting. I quickly run over to the window and close it. It might make it hotter inside, but it would be worse if people outside overheard us. まさか No way. 本当だったなんて It was true? しかも40年近く You're 前から telling me they've been 世界中の科 deceiving 学者を the 欺いてきたっ world ていうの for nearly 40 years? 俺の睨んだ通りだな。セルンの裏には巨 Just 大な as 影 I が潜んでいる。 suspected, a great shadow lurked お behind そらく機 CERN. 関、 Most likely the あるいは organization それに準ずる組織だ。 or one of its puppets. 何が機関だこの中二病たまには真面目に話しなさい You should be you nut job. At least try to be serious some of the time. バカを言うな。 Don't be 俺の言 ridiculous. 葉は常に My 真実を指 words してい are るぞ。 always cloud in truth. つか機関っていうよ Anyway, り should it 委員 be 会じゃね the committee そう書いて instead あ of ったし organization? That's what it says here. 300人委員会か The committee of セルン評議会 300, I とは don't think they また mean 別のも CERN. のを指してると思うけど Exclusive 何 council. を指してるのか What しら are they talking about? 世界はあらゆる疑問で The 満ちている。 world is full of lies. お前たちが思っている It's not as beautiful 美しくはない。 as you think. 話聞けよオカリン Listen, Okorin. 聞いている。 I am listening 300人委員会 to こそ committee of 300. あらゆる The 秘 dark 密結社、 power that 各 controls 国政府、 every secret あらゆる財閥 society, の最上位に every 位置する government, every 巨大な闇だ。 multinational corporation. また適当言って Making things up again. 事実だ。嘘だと思う。 Go for ネ it. ットでググると Don't いう。 believe me. これまで人類は Until now, the human どれ race だけ繁栄しよ for う its 時間という壁に突き当たっ accomplishment てきた。 has never been able to overcome the barrier called time. その壁を突破することのできる Technology タイム of トラベ time ル技術 travel, を which can 人 break 類史を through 大きく塗り that 替 barrier. え You change 文 the 字 course 通 of りの意味だ human な。 history, literally. るかつての核兵器と同じ As く it was when 神に split 等 the しき存 atom, 在になれる its 禁断の forbidden 果実 fruit だ。 has the potential to grant us それ godlike を power. 得たいという誘惑に抗うことのできる者 Not は a い man ない。 exists who can resist its temptation. 当然ながら権力を持つ者は Although あらゆる手段 power を用い will て use 手に any 入れよう means と at する。 their disposal to obtain it. 人としての倫理など Human morality is 神を目指 known す者た by ちにとって but は a joke to those 抱きすべき who ざれ stand 事だ。 with the gods. わかるか Understand, Christina. Christina? ご公説をどう思う Wow. That was quite a speech. そこまでスラスラと喋れる Since you という seem こ to と know は so much あん about た it, も神を目 does 指して it る mean you're aiming for godhood too? この法王院教魔 What が望む Hong in Kyoma decides So, is Kami the Kouho Domo no destruction Dato. of all そして call themselves 支配 God. 構造が崩壊した後の The 混 collapse 沌 of だよ。 their hateful system and the glorious new age of chaos. Haha. 法王院に聞いてるんじゃない私は岡部に聞 I'm いている not asking Huo-in, I'm asking Okabe. 俺は法王院だ。 I am Ho-in. つまり自分を In 持って other ない words, you ってこ don't とね have your own reason. Damn you, assistant. How dare you attack my identity? そんなことよりマキセ氏 Z Forget プログ about ラムの him. 続きプリーズ Chi, please keep reading. ダル Daru, そんなこととはどういう言い草 what だ do you mean forget about me? 陰謀論は聞き飽きたおオカリンの妄想より Z プログラム I'm の方が tired 気 of になるし listening to conspiracy theory. I'm more interested in this sun program than in your delusions. I told you they are not delusions and they are not theories. But Dalu does have a point.
Our top priority now is to expose the dark side of the international research organization known as CERN. ジョッシュ続きを Continue, Assistant. 頼み事するときぐらい At 誠意 least を show 見せろよ respect when you are asking a favor. So, having our complaint, Kurisu obediently goes back to translating. と プログラム第一段階大型ハドロン衝突型加速 construction 器の and 建設 implementation of the および Large 実用 Hadron Collider. 加速器については Over the past half 1959 century, 年に完 beginning 成 with し the た proton 量子シンクロトロンからの半世紀にわたるノウハウ蓄積に particle より accelerator 一定 technology 成果 have を得て reached い the る point where standardized resource may be obtained. プログラム第2段階 Stage 2, リフターの実用 implementation 化 and testing および調 of 整 lifter technology, これにより2つ以上の人工的な局所 formation 場 of 得意 more 点 than の生 two 成 artificial および localized カーブラッ singularities, クホールの生 as 成 well を可 as 能 the とする formation of curved black holes will become possible when this stage is complete. なおブラックホール生成についての情報を意図的に曲解させてリークし In order to hide the プログラム program's 本来の true 目的 role, に it つ is いて necessary to 悟られぬように intentionally すること leak が必要 misinformation regarding the formation of black holes. プログラム第3段階 Stage 動物実験 3, Animal experimentation. プログラム第4段階 Stage 4, Chris stop talking. He takes a deep breath, then finally mutters angrily. Human experimentation. マジで For real? A chill runs up my spine. I admit it, some part of me still saw this as a game. I was elated to discover that an institution as respected as CERN was actually doing time travel research. After all, we ourselves had succeeded, whether by chance or design, in producing our own time travel phenomenon. I thought that maybe we could beat CERN to the first functional time machine design. And wouldn't that be something? But now, just like I said to Kurisu, the world is full of lies, moral and meaningless. Was it really okay for us to get involved in this? なあオカリン前にハッキングした時のこと覚えてるか確か Remember when 盗 we み読 hacked み it したメールに before? 書 I'm いてあっ pretty たよ sure ね that email was read said this. 実験結果エラーヒューマンイズデッドミスマッチ We 詳 saw 細 it は earlier. 別紙ゼリ Human ーマン is ズ dead. レポートをなんとかかんと For か detail, see the Jellyman report. Someone die? それって人体実験となんか関係あんのかな Could that have something to do with human experimentation? My throat goes dry. Cold sweat seeps through my brow, and it's not because of the heat. Kurusu and Dalu was waiting for me to speak, and they entrust the decision to me. I asked myself, is this really okay? Are you sure? There is no turning back. True, but can I live with myself if I ignore this conspiracy? 誰 Daru, ゼリーマンズレポートを探して look く up れ the Jellyman report. マジっすか Really? マジだた Really? だしクリスティ But ナ first, Christina. Eh? お前はもう帰る You should leave. なんで今さら Why are you suddenly? ゼリーマンズレポート The Jellyman's report 嫌な予 just 感がす gives る me a bad feeling. これを Once 見た we see it, we can 俺 no たちはもう longer 普通の生 return 活には to 戻れない our normal life. お前はその若さで You are a サイエンス genius. 誌に論文が載るほどの天才だ You already published it. 有 You 望 are な将来 flying を捨て out る必 loud. 要はない There's no need to throw away your promising future. もしかして心配してくれてる
Are you worried about me? 当たり前だ。 Of course I am. お前は You are my 俺の assistant. 助手だからな。 After all, 助手じゃないって言ってんだろ。 I keep telling you I'm not your assistant. 気遣ってくれてどうも。 Thanks で for も your 帰らないわ concern, よ。 but I'm not こ leaving. の事実を You 世 need 界 to に expose 告発しないと。 to the world. ダメだ。それは危険すぎる。 No, it's too dangerous. ビビってるのか。 Chickening out? 俺たちはこの陰謀を前にしたらあまりに無力だ。 This conspiracy 下手な行動を起こ was せば wrong 即 move and they 消さ have れるだろう。 us erased. でもだからって。 But still, これは遊びではない。 this isn't a 冗談で言っ game. ているのでもない。 I'm not joking here. 分かった。告発はやめる。 Fine, I wouldn't tell anyone. Though her expression shows she still doesn't agree, she finally submits. でも帰らないから。 But I'm not 気に leaving. なって眠れない。 It keep me awake at night. 後悔しないな。 You wouldn't regret this? しない。 I wouldn't. She declared firmly. I don't know if it's her competitive spirit, or if it's her bravery, or if she's just ignorant to the ways of the world. But it doesn't look like I can persuade her to back down. ダルはどうする？ What about you, 覚悟は darling? できているか？ Prepare? 僕はスーパーハッカーだし。 I am a super hacker. He is comfortable even in this situation. そもそも足がつくようなヘマもしないっつう And か。 with my skills, they never know we were hit there. That settled it. That good that Mayuri not here. I can't get her involved. I look Daru and Kurisu in the eye. よし、 Alright, 始めよう。 let's begin. Kurisu gives the seat to Daru. なお、本作戦名は Henceforth, the レー shall ギャ be ルンの known 箱と as する。 Operation Regin Chess. なんで北欧神話？ Why Norse mythology? へえ、北欧神話なん？ Is that きっと Norse かっこいいからじゃね？ mythology? Because it's cool, I guess. そもそも作戦名とか言っちゃう Anyway 男の人って。 What is it with men and military terms? ダル、作戦開始。 Daru, begin the operations. He soon finds the Jellyman report. It required a second password authentication, which Daru broke through easily. いい。開くぞ。 I'm opening it. Daru look at me and Kurisu. I wet my parched lips and nod. The air in the lab suddenly seemed thicker. Unable to escape through the closed window, it surrounds us with an oppressive heat. Daru wipes the sweat off his forehead and a handkerchief, then timidly presses the enter key. The file opens. At first glance, it looked like a resume. There is a photograph on the top right. The top left has name, age, height, weight, and other information. In the center is a long string of English text. Underneath that, there is something attached like a scan of a newspaper clipping with a black and white photo. And then I know exactly what the Jellyman in Jellyman report means. ジェリーマンズレポート10。 Jellyman report 10. 被験者ジェームス・マッカーシー Subject 31歳 James 出身アメリカ McCarthy, age 31, American. Z プログラム4実 Sat 験日 program 2005年1月28日 date of 13時 experiment 05分2005 first 128. Kurisu bends over Daru's shoulder, reading the contents out loud. 実験結果エラー
resort error. Human is dead. Human is dead. Mismatch. Mismatch. またそれかよ。 That again. 超重力による無限圧縮 It is および believed that カーブラックホール内の特異点 compression 通過 by に耐えられなかったと supergravity. 思わ The れ subject could not endure passage through the singularity inside the curved black hole. 1921年4月 April 3日 3, ニューヨーク14丁目にて1921, New York ビルの City. 壁面に右半身が埋もれ An るようにして死んで identified いる man 男が was 発見され discovered た dead in an alley of Union Square. The right half of his body was embedded in a nearby wall. It sounds like Kurisu is reading the newspaper article at the end. 身元不明の男の死体は The man's body 全身がブヨブヨのゼリー was 状になっている completely jellified. จบบทที่สองเหรอ The ticking of the clock is like a hammer inside my head. เดี๋ยวเซฟเกมก่อน เริ่มบทสามละ โอเค It's past 2 a.m. The window is closed and the lab is silent, but for the humming of the computer. We stare at the gruesome image displayed on the monitor, speechless. I was right. We are in too deep. I half expect guys in the black suit and sunglasses to kick down the door and drag us off to a secret military prison. Better make sure the door locked. なんだこれ。 What's going on here? Dalu breaks the silence with a disbelieving whisper. ゼリーマンってゲル化したってこと？ Jellify someone? Upon hearing the family word jellify, I reflexively look at the bunch of bananas placed next to the computer. There's only one banana left. We didn't have a single successful experiment today, so none of them were jellified. But I don't think this is a mere coincidence. The jellified banana produced by the phone wave named subject to change and the jellified collapse produced by certain experiment. They seem identical in nature. 人体実験か They are experimenting on people? Kurusu speaks calmly despite her grim expression. She doesn't even avert her eyes from the gruesome image. しかも完全ではないけどタイムトラベルを成功させてるってことになるわね And this means they have created a time machine, doesn't it? Even if it's not perfect. I'm still in shock. So I don't quite grasp the meaning of Kurusu's words. この新聞記事1921年のニューヨークタイムズよ This New York Times article is from 1921, およそ90年前。 90 years ago. 見て Look. Kurisu points to part of the black and white photograph, her finger shaking slightly. The jellified clothes of a man. She pointing to his shoulder, which has writing on it. Perhaps it was print cloth. It's fused onto the jellified body, but you can somehow manage to read it. セル CERN. つまりセルンは LHC を使ったタイムトラベル実験で CERN 人 used the 間を LHC 1921年へと送り込んだ？ to 1921. 生きたままというのは Looks 失 like 敗 they したみたいだ failed けど to ね keep him alive though. ゼリーマンズレポートはこれだけか。 This the only report? いやまだ No. 結構ある。全部で There's more.
Looks like 14人分14かな people in total. もしもゼリーマンという言葉 Jellymen, がゲル化した人間を意味 that する means なら more jellified people その数だけ More 人体実験の犠牲者がいる of human experimentation. ということか。 I swallow hard. I'm awfully thirsty. I take a cold Dr. P out of the fridge and wet my throat. 他のも見せてくれ。 Show me the authors. Dalu pulls up another report. Without being told to, Kurisu begins translating out loud. ジェリーマンズレポート9 Jellyman Report 9. 被験者ダン・ストレイスキ Subject 26 Dan 歳 Stefsky, 出身カナダ age 26, Canadian. Z プログラム4実験 Set 日 program for 2004年9 date 月 of 6日 experiment 14時10分2004. 実験結果エラー Result ヒュー error. マンイズデッド Human is dead. ミスマッチ Mismatch. 新聞記事の切り抜きの方は Newspaper clipping. これフランス語 I ね think it's in 私も読め French. ない I can't read it. 2001年の1月31日 You can という read の the は date 読み取れ though. る。 January 31st, 2001. 場所はフランスのポーかな The location is Pau, France, I guess. 2001, that very recent. A pretty bit different from James McCarthy, who jumps nearly 90 years back to 1921. Dalu called up a machine translation giving us the following. January 31st, 2001, collapsed milk globes discovered in forest outside Pau, France. Its left foot was fused to a tree trunk and the body had jellified. Dalu goes to the next report. ジェリーマンズレポート8 Jellyman Report 8. 被験者リンダ・ヒル Subject 25歳出 Linda 身イギリ Hill, ス age 25, Britain. Z プログラム4 Set 実験日 program for 2004年2月 date 15 of 日 experiment 13時 2004. 45分実験結果エラー Result error. ヒューマンイズデッ Human ド is dead. ミスマッチ Mismatch. 1972年10 October 月 2, 2日インド 1972. The タミル jellified ナード body 州 of のダル woman マ was プルの路 discovered 上 on で the streets ゼリー状になった女性の遺体が発見 Dhammapuri in Tamil Nadu, India. 遺体は放置された後で車にひかれた跡があり There were 下半 signs 身は損 that the 壊してい body た has been run over by a car. Daru goes to the next page. ジェリーマンズレポート7 Gentleman Report 7. 被験者ミハイル・ラング Subject 33歳 Michael Lang, 出身 age ドイツ 33, German. Z プログラム4 Set 実験 program 日 for 2002年10 date 月8 of 日 experiment 13時28分2002. 実験結果エラ Resource Human is error. dead. Human is ーミ dead. スマッチ Mismatch. The article clipping is written in Japanese. Looks like a pre-war newspaper. May 24th, 1936, the grove of what is believed to be a jellyfied human was discovered at the base of mountain high in Kyoto. It was in damaged state, possibly from having slid down the slope. It even happened in Japan. I never heard this story before. It was pre-war though, so I guess someone born in the 90s like me would have no way of knowing it. Next page. The picture shows a beach, beautiful, but a jellyfish-like body lying on the sand. It must have washed ashore. ジェリーマンズレポート6 Jellyman Report 6. 被験者マーク・ヒューズ Subject 30歳 Mark Hughes, 出身アメリカ age 30, American. Z プログラム4実 Set 験日 program for 2002年8 date 月 of 23日 experiment 12時 2002. 52分実験結果エラー Result error. Human is Human dead. is dead. ミスマッチ Mismatch.
1985 On 年7 July 月1日 1st, フェロー諸島ストレイモイ島の a 海岸 French に奇妙 body な物 was 体 ashore が on 流 the れ着い coast of Sirmoy, Faroe Islands. た。それは成人男性のようにも見 It えるが appeared to be the body クラ of ゲの an ような adult ブヨ male, ブヨの物体 but であり its flesh 生 was きてはい soft ない。 like that of a jellyfish. 島の住人たちの間で Some は of the 半魚 island 人の死骸ではないかと inhabitants いう believed that 噂 it も。 was the body of a merman. 肩と見られる場所にはセルンと The いう刻印があ inscription った CERN が was found セ near ル the ンは body 関与を shoulder, 否定している。 but CERN denies any involvement. まだ見る？ Keep looking. もう十分だ。 I've seen enough. There are 14 of these people. 発見場所が世界中に散ら The ばってい size る。 are split この結果から out どん world. な解が What 導 can き出せる be のかしら。 deduced from this? その場所へ送り込もうとし They たの must だ have sent them to those places. そうは思えない。 I don't 計 think 画 so. すぎる。 It's too random. カーブラックホールが There was 得意 something 点をどうた about ら her だった black けど、 holes and それ gravity, が原 right? 因じゃ。 Isn't that the cause? 超重力による無限圧縮 It お is よび believed that カーブ due ラック to ホール内の infinite 得意点 compression 通 by 過に耐えられなかっ supergravity, たと思わ the れる。 subject could not endure passage to the curved black hole singularity. そう書いてあった。 That is what it said. カーブラックホールって Was a 普通のブラッ black クホー hole ルと black なんか違 hole? Is うん？ it different from a regular black hole? 理論上存在を予言 Is され a ているブラックホールよ。 theoretical 中心の得意点が回転しているという特 theoretical 徴があ black る。 hole with a rotating 実在することはま singularity. だ証明されていないし、 Their existence 証明しよう hasn't もな been いけど。 proven yet. Not that there is any way to prove one exists. Curved black hole. Where have I heard that term before? そうか。 That's ジョン・タイ right, ター。 John Titor. Titor said his time machine used curved black holes. タイターはこう言っていた。 According to 2034 Titor, 年にセルンによってタイムマシン開発は成功したと。そしてタイター自身は2036年からやってきたと。 came from 2036. It makes sense for Titor and CERN to be using the same time travel technology. Kurusu closed her eyes in deep thought. カーブラックホールを作るなんて Creating her back そんなの home? むちゃくちゃよ。 That's insane. 下手したら It screw up. 地球ごと飲み込まれかねないような行為よ。 And besides, curved black black holes are hole just a 仮説であっ theoretical て construct. タイターの予言は現実であり、 If Titor ミュー predictions ツベに出ていた are a reality, LHC 実験における最 then 悪 that の予想 means 図も the ほぼ事 LHC 実になり worst つつ case ある scenario video ということだ。 on Mewtwo was right. タイターの予言は知らんけど、ミューツベで問題の動画見たことある。2、3年前に話題になってたよな。I don't know about Titor predictions, but I've seen the problem video before. It was on the news 2 or 3 years ago. ブラックホール内部は尋常じゃない重力なの。そこを通れば確かに時間移動は可能かもしれないけど、生身の人間が通り抜けられるわけがない。 The gravitational force inside a black hole are unbelievably powerful. It's certainly possible that passing through one could allow time displacement, but there is no way a human could do that and come out alive. だからこそゼリーマン化していると言うべきだろう。 That must be how these people got jellified. ゼリーマンどころか It would 素粒子レベルま jellyfy で you. 分解される。 It would tear you それ apart がブラッ particle クホー from ル。 particle. That's what a black hole does. 議論するよりタイムマシンについての資料を漁った方が早いんじゃね？ The rest of their time machine research. Dalu already started pulling up new documents. I'm subtly afraid. Is it okay to keep hacking CERN like this? Should I stop him? I'm the one who asked him to do it, but things have gotten serious now. But at the same time, irresistible curiosity welled up inside me. Time travel is becoming a reality.
I want to know that is true. I can't stop now. あった Z プログラムの中にタイムトラベル理論について解説してるファイルがある。 program that explain time travel theory. ずいぶんあっさり見つかるわね。 That セルにしては was 脇 pretty が easy to 甘す find, ぎる。 so it should have better security. セルンが甘いんじゃなくて That's 僕がすごいっつうか。 I'm just too good. ダルは俺のマイフェイバリットライトアームであり Favorite right arm. スーパーハッカーだっけ？ I thought he was your super hacker. ハッカ Hacker. それでクリスティーナ、なんと書いてある？ So what does it say, Christina? This is in English too, so I have no choice but to rely on my assistant. ちょっと読む時間くれない？ Can you give me some time to read it? Kurisu eyes are darted left and right across the line. Her earlier reluctance had vanished. It looked like she as curious as I am. 嘘。 No way. 本当に？ But this is タイタって is 何な title のよ。 really? 何をブツブツ言っている？ What are you 何が muttering 書かれてい about? るのか教えてくれ。 Tell me what it said. うん。 Oh right. เอาสวัสดีครับคุณ 2P สบายดีนะครับ เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันหรือเปล่า Oh right. なんかはめられたような気がしてならない。 This feels like one big joke. どういう意味だ？ What do you mean? ほぼ一緒なのよ。ジョン・タイターが語った理 It's 論の内 almost 容 the と。 same. The same as title theory. ざっと説明すると、 Basically ดูแต่แอนิเมะผมเองก็ดูแอนิเมะตั้งนานแล้ว10 กว่าปีแล้วจำไม่ได้ว่าปีอะไรที่ตอนที่ผมดูอะตัว10 กว่าปีที่แล้วอะพอดีเกมมันลดราคาในสตรีมก็เลยซื้อมาเล่นเหมือนเนื้อเรื่องมันจะละเอียดกว่าในแอนิเมะเยอะเลยนะจริงๆ Basically LHC によって陽子を the 高速の LHC smash protons together 99.99991% まで加 at 速して正面衝突させるの。 99.99991% the speed of light そうすると10のマイナス24乗キログラムの質量を10のマイナス19乗メートルっていうとても狭い範囲に圧縮して押し込むことができる。 an extremely tiny speed of 10 minus 19 mil 日本語で OK 3行で in Japanese please 3 lines max すごく狭い場所、 a small mass すごく小さい質量、 thus into a narrow space ชอบนางเอกนะผมเองก็ชอบครับผมนางเอกแล้วก็พระเอกกวนๆประสาทบ้าบอคอแตกมากจำได้ แต่จริงๆแล้วไอ้ที่ผมชอบมากกว่านางเอกเป็นมายุริอ่ะมายุริที่เป็นเพื่อนของพระเอกอ่ะตัวละครที่ผมชอบที่สุดละคือมันแบบออกสไตล์แบบน่ารักดีอ่ะเพี้ยนแบบอินโนเซนต์มากไอ้มายุริ thus into a narrow space 無理やりねじ込む。 with great force that explanation to wake その説明はエロすぎだろ上皇 that explanation to erotic は？ huh? どこがどうエロいのよ。 What part of it is erotic 芦田の変態。 Ashida you pervert そういうマキセ氏もなかなか sound の like 妄 you 想能 have 力 a の高さ pretty じゃ good ね imagination yourself 一緒にすんな。 I'm not like you แต่เป็นผู้ชายนะครับมายุริไม่ใช่ผู้ชายนี่อันนี้มันลูกคุกะชื่ออะไรนะไอ้ลูกคุกะไอ้ที่มันเป็น
ที่เสื้อขาวแล้วกระโปรงแดงอ่ะมายุริเป็นคนที่อยู่กับพระเอกตั้งแต่ตอนแรกเลยไม่ใส่หมวกอ่ะ ลูกคุขะน่ะเป็นผู้ชายแต่ว่าพอมันเปลี่ยนแบบไทม์ไลน์ไปมาเนี่ยมันกลายเป็นผู้หญิงเฉยเลยยังจำได้อยู่เนื้อเรื่องโคตรแบบเชื่อมต่อกันตั้งแต่ตอนแรกกับเชื่อมต่อกับตอนสุดท้ายแบบเป็นเนื้อเรื่องที่สุดยอดจริงๆอ่ะผมจำได้แบบผมอิมเพรสมากbrushing cheese make her deny less than effective アホは相手にするなクリスティーナ続きを Don't listen to this fool Christina continue 何の話だったっけ What will we talking about ที่ชอบปั่นจักรยานน่ะเป็นอามาเนะครับผมอามาเนะเป็นลูกสาวของไอ้เนี่ยลูกสาวของดารุถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมาจากอนาคตนะที่มันมาสร้างกระทู้ตั้งชื่อตัวเองเป็นจอห์นไทเทอร์อันนั้นอามาเนะชื่อมันปั่นจักรยานแต่เอมายุริเนี่ยอยู่กับที่มันตายน่ะแล้วพระเอกก็พยายามย้อนเวลากลับไปเพื่อที่ช่วยเอมายุริก็เลยเนื้อเรื่องมันโคตรปั่นก็ตรงนี้แหละตอนมันเริ่มสนุกขึ้นมาตอนที่ว่าไอมายุริตายนี่แหละตอนแรกมันน่าสนใจเฉยแล้วทีเนี้ยมันเนื้อเรื่องมันมาแบบพลิกจริงๆตอนมายุริมันตายแล้วทีเนี้ยไอพระเอกมันก็ย้อนเวลากลับไปพยายามช่วยไอมายุริอ่ะwhat were we talking about 無理やりねじ込む話 trusting with great force 容姿の圧縮の話だ proton compression その圧縮が成功すると right ミクロ特異点ができるんだけど compression generate a microsingularity which ミクロ特異点ミニブラックホールじゃ a なくて microsingularity not a mini black hole 意味はほとんど同じだ same thing 特異点はいわばブラックホールの singularity 中 is 心 the だか core ら of a black hole ใช่สาวแว่นปะมายุริมันก็ไม่ได้ใส่แว่นนี่มันไม่ใส่แว่นนะจริงๆแล้วมายุริน่ะเรียกว่าเป็นนางเอกรองได้เลยนะจริงๆเรียกเป็นนางเอกหลักไปเลยก็ได้นะ คือเป็นเพื่อนคนสนิทของพระเอกอะตั้งแต่สมัยวัยเด็กตั้งแต่เริ่มเกมเลยอะตั้งแต่เริ่มเนื้อเรื่องก็ไปเจอมายุริอยู่กับพระเอกเลยอะก็ที่พระเอกมันย้อนเวลากลับย้อนกลับไปแล้วกับย้อนกลับไปเล่าก็เพราะมายุริแหละเพราะมันตายแล้วทีนี้พระเอกเขาพยายามจะช่วยมายุริอยู่คนเดียวเอาจำไม่ได้จริงดิก็แอนิเมะมันตั้ง10 ปีมาแล้วเนาะไปซื้อเกมมาเล่นเดี๋ยวก็ฟื้นความจำกับผมหรือไม่ก็ดูใน YouTube น่าจะมีให้ดูใน YouTube แล้วมั่งป่านเนี่ยว่ามันแอนิเมะตั้ง10 ปีแล้วมันน่าจะมีคนทับไทยหรือว่าแปลไทยเรียบร้อยอ่ะผมเองก็ไม่ได้หาดูแต่ว่าเกมเนี่ยมันละเอียดกว่าแอนิเมะตั้งเยอะอะจำได้ละ โอเคครับผม Same thing essentially a singularity is the core of black hole このミクロ特異点が2つあるブラックホールを作るの This よ process generates a black hole with two microsingularities a black hole with two cores like a cowrie with two hands no I don't think that's it 擬人化希望 explain with keywords はいはいミクちゃん 5とクロちゃんでいいか say there are two cute girls Miction and Crochan 姉妹とか燃えるぜはあはあ sister are moe haha ミクちゃんとクロちゃんは電子を与えると自 by 由に feeding 操れる Miction ように and なるの Crochan よ electron you can make them do whatever you want ที่ชอบพูดว่าตื้อใช่ครับผม นั่นแหละ
ไอ้ที่มันเพี้ยนน่ะพูดเหมือนคนปัญญาอ่อนเรื่อยๆอ่ะจุดจุดูจุดจุดู By feeding mission in electron you can make them whatever you want 電気ショックで拷問か Electric それなんてエ shock ロゲ torture is some sort of erosion 操作できるようになった2人を so you 超 force them 高 to 速回転さ rotate せるの at an extremely high velocity すると理論的にミクちゃんとクロちゃんは2人とも魔法少女 Mission and Corrosion リング上 transform 得意点に変身 magical する ring singularity 変身バンクですねわかります stock transformation scene got it well it looks like these two have found a common wavelength これでカーブラッ the クホール resulting 効果が black 生ま hole れることになる exhibit what called the Kerr effect そもそもカーブラックホールって何ぞ Kerr さっき black 回 hole 転しているって言ってたけ said ど they spin but what does that mean そのままの意味 exactly what it sounds like でもブラックホールって普通回転してんじゃね but don't black 穴 holes に向かって usually 渦巻いてる spin じゃ I ん mean there's a whirlpool around the hole right その回転しているように見える部分はブラックホールに吸い込まれつつある周囲の物質でしかない the part that looks like it's spinning is just the surrounding matter being sucked into the black hole 普通のブラックホールは超質量により重力崩壊を起こした中心点があるだけ A そこ black に向かっ hole て is the あ point らゆ where るものが extreme 落ちてい mass ってる causes gravitational collapse and everything falls toward it それは点っていうぐらいだから回転は Since してない it's only a point it doesn't spin 一方のカーブラックホールはさっき言 a った通 Kerr り black hole 中心が点じゃなく has て a ring リン and グ a 状なのよ center not a point ミクちゃんとクロちゃんは普通の人間ではありえないことに Once 魔法少女 transformed 化す into る a と心 magical 臓が girl 体内で Mission ぐる and ぐると Corrosion リング状に回転 feel して like る a ring inside their bodies which is impossible for normal people グロは勘弁だお I pass on the guru ผมจำสลับกับลูกาโกะ จำสลับกันกับไอ้สาวผมบอลใช่ป่ะสาวผมบอลลูกาโกะนะมันเป็นลูกสาวของไอ้ดารุเดี๋ยวก็รู้พอเนื้อเรื่องผ่านไปตอนช่วงท้ายๆน่ะถึงมาเฉลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นลูกสาวของไอ้ดารุที่ย้อนเวลากลับมา I pass on the guru 助手よお前はさっきこう言ったなカーブラックホールは実在したとしても証明しようがない Before you said that such a black それ hole はどういう意 existed 味だ would be impossible to prove What did you mean ブラックホールにはイベント A ホライ black ゾン hole という has ものがあ what る called an event horizon この内側に入ると時間と空間の役割が入れ替わって Once しまう you わけだ pass the event horizon time and space switch places 時間と空間の役割が入れ替わる time and space switch places 私たちは今 Right 空間 now を自由 can に移動 move できるけど freely through 時 space 間 and を into 1分 the 過去に future 戻すことはで But き we ない can't move even one それが minute 入れ into 替わ the るの past that become reverse イベントホライゾンの向こう側だと空間の移動は不可能になり逆に時間を移動可能になる On the other side of the event horizon moving freely through space becomes impossible while moving freely through time becomes possible I can't even imagine what that is like 空間の移動が不可能だからブラックホールからの再脱出はできないと言える Since unrestricted spatial movement is impossible, you can never escape a black hole. 例えば岡部がブラックホールに突入した場合に体験するのは永遠に引き伸ばされた時間なの For example, if Okabe jumped into a black hole, time for him would stretch to infinity. 光が再脱出不可能ということは Since light 人の目 cannot にはどうやったって escape, even eyes イベント cannot ホライゾ see ン the の向こ other う側は見 side ることができない the event horizon. อีกเรื่องที่ผมชอบมีเรื่องอื่นเหรอครับเรื่องอะไรอะเฟสซีโร่ผมไม่รู้จักนะไม่เคยได้ยินเป็นแอนิเมะแนวไหนครับ 観測も証明も不可能
Observing a black hole from the outside is impossible, so nothing about the inside can be proven. ただし例外もある。タイムトラベルにカーブラックホールを使う場合、この例外こそが重要なのよ。There is an exception, however. This exception is vital when you use a curved black hole for time travel. もったいぶらずに教えてもらおうか。 Get to the point. カーブラックホールは特異点。中心が回転してるわけだから、架空運動量が存在する。The curved black hole rings circularly. Since it's spinning, it has angular momentum. だから日本語でオケだって。 Like I said in Japanese, please. 中心点が回転してるってさっき説明したでしょ。その回転運動量って思えばいい。Didn't I already explain how the core spins? Just look at that as having momentum. ดีทุกอย่างนี่หมายถึงอะไรครับ ไอเรื่องเฟสซีโร่นี่เหรอ เดี๋ยวผมต้องไปค้น Google ดูแล้วแหละว่าเฟสซีโร่เป็นเนื้อเรื่องของอะไร ภาพสวยเพลงประกอบเพราะ มันแนวไหนอะครับ แนวโรแมนติกหรือว่าแนวไทม์ทราเวลเหมือนกันหรือว่าเป็นแฟนตาซีแอคชั่นแฟนตาซีเหมือนกับพวกดราก้อนบอลเนื้อเรื่องด้วย เดี๋ยวผมจะค้น Google ดูอยู่ครับเฟสซีโร่นะ Didn't I already explain how the core spins? Just think of that as having momentum. ミクちゃんとクロちゃんに電子を与え続けると自由に操ることができるわけだけど、 If you keep giving Mission and Closure electrons, they rotate faster and faster. カーブラックホールの特徴は架空運動量が質量を上回るとイベントホライゾンがなくなって特異点が裸の状態になること。 And when their angular momentum exceeds a certain threshold, the event horizon will disappear, and the singularity will become a naked singularity. 裸だと Naked? 魔法少女のコスチュームは露出度高えというわけですな。 You mean これ the アニメ化 magical まだ costume expose a lot of skin, right? When does the anime adaptation air? Kurusu and I ignore direct nonsense. 裸になることで観測不可能だったもの Naked. が観測可能にな You るわけ mean か。 it becomes observable? イベントホライゾンがなくなることで時間と空間の役割が入れ替わる必要はなくなった。裸の特異点に向けてその入れ替わりを回避して突入できるようになる。 When the event horizon disappears, there is no more reason for time and space to change places, meaning that you can enter a naked singularity without being trapped. นานพอๆกับเรื่องนี้แหละครับ หมายถึงเนื้อเรื่องมันยาวใช่ไหมครับ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ออกมาตั้งนานแล้ว ออกมาช่วงเวลาเดียวกันกับไอ้Stein Gate นี้ใช่ป่ะเฟสซิโลそして裸の特異点の存在は一般相対性理論と因果率を破綻させるわ。 And then the existence of the naked singularity allows the principle of causality to be violated and the general theory of relativity to fail. 宇宙の法則が乱れるのよ。 The laws of physics are broken. そんなもの存在できるのか。 Can such a thing exist? The negation of the theory of relativity and the principle of causality means serious paradox can occur. Didn't Kurisu say that earlier? หลายปีที่แล้วนะครับ มันออกหลังไอ้เรื่องนี้หรือว่าออกก่อนเรื่องนี้หรือเปล่าหรือยังไง これまでも存在する可能性は高いと予測されていた。矛盾するようだけど証明はされてる。 Nothing in principle stop curved black holes from existing. It seems inconsistent, but the math never lie. 因果率が破綻してるわけだから、その裸の特異点に突入すれば過去へ遡ることができる。
Since the principle of causality fails, it would be possible to travel to the past by entering a naked singularity. John Titor said the same thing. So Titor time machine is using certain technology. น่าจะออกก่อนนะครับเนี่ยถ้ามีเวลาไปหาเกมลองไปซื้อเกมนิมิมาเล่นดูครับเพราะเนื้อเรื่องมันละเอียดกว่าแอนิเมะเยอะเลยมันมีบางส่วนที่ผมดูแอนิเมะแล้วไม่เข้าใจพอมาเริ่มเล่นเกมเนี่ยเข้าใจมากขึ้นน่ะมันอธิบายแบบคือเข้าถึงเนื้อหามากกว่าน่ะถ้าชอบอ่านนิยายนะลองหามาเล่นBut Titor time machine was compact, small enough to fit into a car. The LHC is 27 kilometers long, but they managed to get it down to travel size in just 24 years. わからないのは特異点に電子を注入する部分ね。One thing I understand is how they inject electrons into singularity. 見て。この LHC の写真だけど、陽子衝突地点に妙な機器が設置されてる。And there is strange equipment installed at the proton collision sites. リフターっていう名前で呼ばれてるみたいだけど、一体何のことだか。It looks like they call it a lifter, but just what is it? ダル、聞いたことは Dalu, have you heard of it? リフターさっきの Lifter, セットプログラ lifter. ムにも I ちらっ think と I 出 saw てきた that よ in な the set program ググ file. ってみる Wanna Google it? Dalu opens up a browser window and enter lifter into the search engine. おおヒットしてるし We have got hint. About 422,000 results. こんなに機密でも何でもないのかな。 That many? I guess it's not a secret. もしかしてこれじゃないかイオンクラフト Could this be it? Icocraft? イオン、つまり電荷を持った原子や分子のことね。 Ions are 意味としては charged 一致する。 particles. The meaning matches. We click on the link that says Ioncraft Lifter. It takes us to a video. Look like some dim garage, but it doesn't seem like anything secretive. Just a garage like you see in an average American home. At the center of the screen is triangular shape made of some kind of metal. It looks about 10 cm high and about 30 cm wide. เฟสฉายในโรงด้วยนะอ๋อถ้างั้นเฟสซีโร่มันเป็นตอนเดียวจบใช่ไหมครับหนังความยาวแค่ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงใช่ป่ะหรือประมาณ2 ชั่วโมงมันไม่ใช่ซีรีส์เหมือนเรื่องนี้ดิถ้างั้นเรื่องนี้มันซีรีส์ประมาณ20 ตอนจบหรือกี่ตอนจบผมจำไม่ได้แล้วไอแอนิเมะอะแต่ไม่ใช่ภาคซีโร่เอาแสดงว่ามันมีเวอร์ชันซีรีส์กับเวอร์ชันหนังเดี๋ยวต้องหาดูแล้วแหละเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร It's connected to some sort of generator by a thin wire. Look like some really cheap equipment. That's all there is. Nothing else. After explaining something in same language I don't understand Russian, maybe the person filming the video slowly turned the power on. And then あ浮いた it's floating. The silvery triangular float soundlessly into the air. Then it remains stationary. 反重力装置 That だと is an anti-gravity device. そんなのあるわけない。あったら世紀の大発見よ。 Ridiculous. That would be the breakthrough of the century. イオンクラフトっ
っていうぐらい is だから called an ion この場 cloud. 合 So it 帯電し probably た空気と電極が関 has 係してるんだと something to do with electrodes and charged air. Kurisu doesn't sound as confident as she usually does. It looked up information on the ion craft lifter. Lots of sites have detailed instructions on how to make lifter, but I don't know how they work since the site or give conflicting theory. そのリフターにセルンが目をつけた。 CERN is using そして this lifted タイムトラベ technology ルに必要な装置として is a 組み vital 込んでいる。 component of their time machine. ミクロ得意点の質量や If they can 重力場を manipulate a 操作できるとなれば microsingularity mass やはりこれは and 反重力 gravitational 装置ということだろう。 then these things really are anti-gravity device. まあそういう限定的条件に当てはめるなら Well, 間違いじゃないかもしれないけど under those exact conditions, I guess you might not be entirely wrong. Incredible. My curiosity growing more by the second. でもセルンはこのリフターの調整に It 苦労し looks ている like みたい CERN having trouble adjusting their lifter. ミクロ得意点の重力調 They 整がう don't ま have くで full きていない control over the だから microsingularity 完全な gravity, 裸の得 so 意 they 点を can't 作れ make ていない a true naked singularity. そのせいで被験者がゼリーマ That ンにな must って be い the ると見る reason べ why き the subject turned into jellyman. Kurisu nods. 裸の得意点が作れていないなら Since つま the り被験者 singularity, はブラックホールに放り込まれるのと同じだから the 突入 subject するだけで凄まじい質量によって by 押しつぶされるに決まってい tremendous る gravity. その結果あらゆる物質がフラクタル構造になって As し a まう result, substance become という仮説を fractalized. 提示して Let's みる go with the hypothesis. 実際は Of どうなって course, るのか there's さ no way to be sure. 調べるだけで That is right. 何ヶ月もかかりそう It might take months to prove. Kurisu shrugged her shoulder in resignation. リフターはまだ未完成。 So CERN lifter is still incomplete. If Titor is telling the truth, then CERN would complete the time machine for another 24 years. つまり俺たちが先に電話レンジカッコ仮を完成させればセルンを出し抜くことも可能というわけだ。 Then we have our with CERN. 規模が全然違う We don't そ have れに half the セルンでさ equipment え or 完成 funding させてい CERN ないの does. にあんたに What できるわ makes け you ない think で you しょ can solve a problem that they can't? これは簡単に解決できる問題じゃない Isn't that simple? そもそも時間移動調整や時間跳躍後の場所指定の問題もセルンは解決できてないし Time or space. ジェリーマンの発見時期や発見場所がバラバラなのも納得だわ By how scattered the jellyman discover fur. 例えば地の底とか Don't 宇宙 even 空 know 間とかに if 放り出されたゼリーマンもい this るかもしれない There could be 見つかっ jellyman てるゼリーマン以外 really にもね underground or というか floating in その space. 可能性は限りなく Actually, I'm almost 100% に近い There are. 地球から何万キロも離れた宇宙空間に There's 放り no 出され point たら traveling through タイム time. トラベルし If て you も end 無意 up 味 in tens of 全く thousands 実 of 用的じゃない kilometers わ away from Earth, it's not practical at all. 可変重力ロックシステムと Tiger いうような said ものがあ he ると had タ a イターが言ってい variable た。 gravity lock system. それによっ He て can use that 地球 to の lock 重力を onto the 捉え Earth gravity 必 and ず地球がある場所に到 arrive 着できるよう somewhere になると。 on the planet surface. タイターの説明はその点については Tighter 曖昧だわ explanation on that point was vague. そういう機会がある He というだけ mentioned じゃ having such 説 a 明にはならない device, but he didn't explain how it worked. でも時間移動したら同じ場所に出るだけじゃないの？ But if you are only moving through time, wouldn't you just arrive in the same location? เพลงประกอบเพราะทุกเพลงทั้งเพลงเปิดและปิด น่าสนใจครับผม ช่วยบอกหน่อยได้ไหมมันเป็นไอแอนิเมะแนวอะไรอะแนวโรแมนซ์หรือว่าแนว Time Travel หรืออะไร ผมสงสัยละแต่ยังไม่มีเวลาไปดู Google. But if you are only moving through time, wouldn't you just arrive in the same location? 出るわけないでしょ Of course not. なんで？ Why not? 地球は常に
動き続けているからだ。 Earth is always moving. そう自転と公転 Rotation and revolution. 地球の自転速度は時速にしてだいたい Rotational 1650 キ velocity ロ is about 1,650 km per hour. 公転速度は時速で考えるとおよそ11万4000キロ Its orbital velocity around the Sun is about 140,000 km per hour. Action drama โอ้ถ้าเป็นแอนิเมะแนวแอคชั่นก็น่าดูเลยแหละผมชอบแบบพวกดราก้อนบอลนารูโตะอะไรพวกเนี้ยมันทั้งนั้นปกติผมไม่ดูแนวนี้นะแต่เห็นมีคนให้คะแนนมันสูงก็เลยลองดูพอดูแล้วก็ติดหนึบเลยดูจนจบอะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่อยู่ตราตรึงใจไปตลอดไอเรื่อง Stein Gate เนี่ยทั้งที่ปกติมันไม่ใช่แนวที่ตัวเองดู1時間前にいた座標から私た Meaning ちは 1それ hour だけ ago 離れ we ること were にな that る far away from where we are now. むほーそう考えると僕たちってテラハ When ヤ you ス think about it like that, we are earth-shattering fast, それだけじゃない and that's not all. 地球を含む太陽系はミルキーウェイに属してるミルキーウェイは渦を巻いているところからわかる通り The 回転し solar てるのよ system is part of the Milky Way, and the Milky Way spins like a giant whirlpool. 諸説あるけどだいたい1日に5000 There 万キロぐら are い地 various 球が移動 theories, する but 速さだね basically, the Earth moves about 50 million kilometers a day. แต่อีเมลมาอีกละ Paris, have you bought? Fantastic debut single Yang is a theme song for Rainet Kakeru. So it's really popular. Paris bought 5 copies Yang. It's my duty as a Rainetter. Anyway, there is an important secret hidden in Fantasy song. The key to unlocking it is whoop. The bell ringing Yang look like someone here. Better see who it is. How can she roll all those numbers so smoothly off her tongue? I get that she is genius, but it's hardly common knowledge. Has she been doing research on the topic? なんかもうスケールが途方もないぞな We have kinda gotten to a ridiculous scale. ついでに言うとミルキーウェイを含む複数の銀河で銀河 The 群が形成 Milky され Way ている is し part of a large さらに上 cluster の of グループとして galaxies, 超銀 which 河団 is っていう itself のがあ part る of an even larger supercluster. それらの銀河群も超銀河団 And も these 動い clusters ているかもしれない and わけ supercluster might be そうなるとさらに moving too. 飛躍的に私たちの移 If 動距 that 離 is は the 伸びる case, we are moving even more than 50 million kilometers a day. いずれにせよほんの1秒前に飛ぼうとするだけでも膨大な局所場 The 指定 point の is that 計算が必要 setting に the なるのよ destination would require insane calculation, even if you only want to travel 1 second into the past. 手動じゃ無理だし同じ場所に移動しようと思ったらスパコ Possible. ンで計算したっ And て it might take 解が出 years る for の a に supercomputer to come up with a solution just to get you to the same location. ならば仕方あるまい。 Then ライター we を have 探し the 出し choice その可 by 変重力 tighter システ and ムを借りようで borrow はない variable gravity system. それは明暗ね先生頑張 Great って idea, go for it. この問題について I wonder how CERN どう is しようと dealing してるのか with this problem. After blowing me off, Kurisu goes back to reading CERN document. Daru and I aren't good with English, so there's nothing we can do but let her work. Drone break โอเค ลุงเช้าละ เดี๋ยวจะพักไปก่อนนะครับ เกือบ3 ทุ่มละเดี๋ยวจะไปพักผ่อน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม
เดี๋ยวจะออกไปค้น Google เรื่องไอ้เฟสซีโร่อะไรเนี่ยเฟสซีโร่แอนิเมะแนวไหนเดี๋ยวขอเซฟเกมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นต่อพรุ่งนี้โอเคบายบายครับผมไปแล้ว